Akuti anthu amene mmangoti ya MCP kumanga anthu, MCP kumanga anthu. Ari anthu inuyo, ari MCP simamanga anthu. Koma anthu inuyo, amene mukumati MCP kumanga anthu, MCP kumanga anthu. Anthu inuyo akusumirani. I mean, she's just proving the point. I don't know. I think akuzika mbone karab. Ara akusumirani. Ari ndikongerese. Abantu ena amene. Anyway, amene wandi Jesse Kabwira, mneneri wa chipani cholamula cha MCP. Tiye ndimve kuti akuti chani. Ndi Congress akhale ali ndi umboni. Otherwise, tiyambopanga nasu. Because it's wrong. No. You need to reduce that tone. In fact, my program, you cannot come here and start saying you are even threatening Dr. Kabwira. I'm not threatening. I have said. Let me remind you, you are the spokesperson of the ruling I want party, to emphasize, which is being accused, and I am saying, doing political arrest. Baseless accusations are tantamount to us seeking justice. Okay. Zana lomwe DPP alemba chino chi statement. And what they are saying, hey, Malay Congress Party inapanga chakuti, bring the proof. Nowhere. In politics, that's new, because what Malawians remember is MCP was doing the same actually. When they remember that, bring the proof. Okay. Samango ruba. Okay. This is an election year. Okay. Kuonongera na zina is costly. These are votes we are going to lose. And tamanga wakuti bweretsani proof. And hagankula against MCP zinthu zoti zilibe umboni. Mutimanga. Ndanena kuti akamati ife ndamene tamanga alibe proof. Yes. They are leaving us with no choice because it's azikutonongera dzina. With no choice but asamango yankula tikamango mverera zomango pakidwa zitu. It's wrong. Okay. Chifukwa munthu wakumudzi amene wakhala chonchi adziti chipani chathu chambomanga wanthu. Okay. I'm here. Okay. A secretary general is doing his stuff. A president kaya kupanga ziti. Ndewina basi wango kuta nyemba ukaziko kuti hey Congress ya manganthu. Amene adzichula kuti Congress yapanga chakuti khala uli ndi proof. Let's finish our chat in this manner, Dr. Kabwira. Mukhulupirira zoti anthu kunjako chipani cha MCP akumva nacho bwino kutengera ndi mmene anthu adalili ndi chiyembekezo asadakaponye vote mu 2020 muja ndi nthawi itayenda ifika pano. Mukhulupirira zoti kunjako chipani cha MCP Enetu pano ndimafuna kuti ndikuzeni kuti okay, osati kumva bwino koma ndamva koma panopo ine ndikuzeni Congress nsanje tuchitipa. Yes. Mchinji tulikoma. Ndiye chipani chimene aliyesa kuti sitingachitire mwina chakwera kubwereraso 16 September tikatuka votera chakwera. Anthu akudziwa kuti yes panali ma challenges mainly fajoti DPP inasiya boma ililili sanza. Koma chakwera wadzutsa zonsezo tunena pano alimi agulidwa price yoti sana gulidwepo before. Pano misewu ndi anthu pano amati kunyamuka mulilongwe muno nkumatayika. Chitukuko chili pali pose in all regions tikumanga. Yes. Mawa alimuka ndiona ndili mu nyumba zimene tikumangira anzathu acha ubino. Okay. DPP nkawapha ife tikuwamangira zinyumba. Okay. Akulu mukamanena kuti kodi anthu akumva bwanji. Yes, chimene chonse ndikuonetsani chinali pa manifesto ya Malawi Congress pankani ya security. Ndipo ine ndikuzeni tikuti acha rubino mpaka nalowa parliament tili pano tikuwapanga atsogoleri tikuwapangitsira kuti umoyo wawo ukhale bwino. Ndiye mukamati kodi anthu akumva koma Congress inde anthu akumva koma ndipo Congress akuchitonena kuti ifeyo tiwina first round izizi sikuti satikafika ku second round tikumenya iyi with 80% ife. Kodi mupita nokha kuchisankho? Tipita tokha bwa chinanti ndicho chofuna chakwera chibwa. Yeah, it was without a political money. Or without alliance. Ife tanena kuti aliyese chipani chili chose chimene chikuona masomphenya achakwera amene ali kutetsa njala kuonetsetsa kuti Malawi 2063 kuti Malawi kuzimira payokha tionetsetse kuti anthu ali ndi chakudya tionetsetse kuti zintchito zapangidwa fachichepera kuvutika. Yes. Ngati kuli zipani kunjaku zimene vomera kuti ziyenda under Dr. Lazarus Makathi Chakwera ndikumapanga manifesto imene mukunena ife tilibe vuto koma latu ndrotsegula koma we are not desperate
siti kupita tithamangitsani kuti echonde bwerani kuno ife tiudziwa ndi zipani zochepa zimene zili ndi masomphenya ndipo zimene zimakonda Amalawi kuti zipani kuno zimayima pasanja nkunena kuti wakumpoto sangatsogolere ena kumati kuphalombe kuno kusapezeka wakuti kuti zipani za tsankho kuti zipani zimene zili ndi ma regional governor oti amachita onena kuti mukangoona kongresi otchana anthu okhulupirira violence kuti zipani zakuba ndi zipani zakupha ndewo tikudziwa sangayende nafe ife palibe pamene tikakhale pasi ndi DPP ndizosatheka ife ndi anthu okuba ndi anthu okupha ndipo chimene amadziwayo nkutukwana anthu pompano apa onse pazipani zimene zili mdziko muno nkhani inda kufunsaniso tsiku lina ake pazipani zimene zili mdziko muno zikuoneka ngati kuti zipani zina zonse zikutsamira kuchita ubale kuti zikhoza kuchita ubale ndi chipani cha DPP osati chipani cha Congress kapena mwina muli ndi nkhani yoti mukhoza kuwauza Amalawi kuti pali ena ake amene akhangala amachita mwendo khwekhwekhwekhwere kwe MCP ku ineyo chimene ndingakuwuzeni panopo ifeyo sikuti panopo tili ndi nthawi yolimbana ndi anthu chimene tikupanga panopo tikuyesetsa kuti Malawi mavuto ake athe koma simungadza pambane chisankho kuima panokha 50+1 koma ife amene tayikungira bogi yakulu ngati palibe amene akuti joina anthu adabwati ife zidachitikapo pali nthawi ina yake Bingu adapanga delivery ya chakudya sanatulutse mafigazi odabwitsa tsono ife anthu akutiderera ife tikukuzani kuti Malawi chimene akufuna kunjako afuna chitukuko Malawi akufuna munthu amene atetsa mavuto ake ndife ife tikukhulupirira kuti ngati tithetse mavuto ngati tichite zimene Malawi akufuna Amalawi akudziwa kuti chakwera wangokhala zaka 5 ngati tingathe kuafikira ndikuona ndi kuti kanifika achinyamata alandira taona ntukula pakoma ntakulandira nifi imene tikuti 1 million ya ulimi mvula tati yatigwera bwino ife tikudziwa kuti nawo mbanda anthu akudziwa kuti sitingabwerereso kwa DPP ife titaotenga ichichi koma tili chikhulupirironso ichichi kunjaku chitseko cha ma alliance sitinatseke mutimvetsetse sikuti ife tikupita pano ndi matama oti koma tikuti ngati masomphenya achakwera samene akuonedwa ndi anthu ena it's not our fault ife chimene tikufuna ndikuti tiyendetse boma mopanda tsankho moyika chitukuko modzimira patoka poti Malawi 2063 itheke makamaka mipwani ndiye ngati pene papa tilibe amene afuna ayende nafe it's okay ambuye ndi watonse tiyenda tikakumana and first round tikhati kutenga chinthu ichichi kodada kuuzani ndani kuti after zaka 5 kapena after pa 16 September 2025 sukukhalanso nkhondo kunjaku sukukhalanso macyclone amene mukunenawa chifukwa these are the things zimene mwakhala mukuzigwisa ntchito ngati kudziphererera kulephera kumene mukulephera ngati boma la Malawi Congress Party wakuuzani ndani kuti mukasankhaso achakwerawa kutitsogolera there will be no these external or so called external factors wakuuzani ndani ndi sinte fusolano ife sitikulephera kulo What? chonjo izozo musinte zimezo ndipo sati masewera ndikuti mutati mutenge statement yaniyo mutuluke panja mumuze wena wake kuti achakwera mukali yankule ndi mulimi amene mvula inagwa bwino bwino mwina akakuza ndikuti kodi akulu madwala mutu ife tisitikulephera if you go and I can challenge you go and get 10 farmers mwafuse kuti awati awalephera akakuyankhani ndiwo ine ndili chete mupite kunja mukamuone amene akukwera train kuchokera kulimbe kukatsika kubalaka bota akulipira 4000 trip yoti ankalipira 9000 mukamuuze kuti chakwera akulephera mupeze wacha alubino amene wamangiridwa nyumba ende wakhala mnyumba mwanene kuti chakwera akulephera mupite mukaona anthu amene akuyenda misewu imene chakwera akuyika siti kulephera ife funso lanu fusani mwachilungamo nda ife tikuti 16 September tidzakhala titampatsaso makii oti apange scale up times 10 ya zimene mukuona sitonena kuti sikudzakhala cyclone koma muja wapangira itabwera cyclone ndi lero ku cyclone kwa cyclone Freddy ndi kumene kupeza kuti anthu akuthokoza chakwera kuposa wina lesi pita ndikulowa chire mukamve mafumo achimombo kumeneko akakuuzani should women go and vote again chisankho chikubwerachi after atakumana nazo zokhoma atakavotera MCP mu chisankho chimene azimayi fuso ndikufusa chifukwa chakuti munthu amayenda amene pano tukamba pano is the one who is feeling the pinch kwambiri ndamene akumva kuwawa kwa mavuto amene ali pa ndi akavoteso ndi yankheso akamati akavota munthu wovotera wake ndi uyu azimayi
chifukwa chani awa convention ndi okhawa amene asankha azimayi pa mpando ku ofesi yawo ali ndi azimayi awiri vice president woyankhulira ine mzimayi uyu ndiye kayo munthu amene wamenyana nako chakudya tunena pano chakudya chikugawidwa nifi yoti anthu alime pano sitimakamba zongolankhula okay report la Malawi vulnerability assessment kwambiri ilili ndilabomatu thank you mdziko muno muli njala ya nanu kwambiri mugawidwa zanjalazo ndiye chifukwa choti uyu ata zanjala kuti sakuzidze koma tikugawa chimanga andi nditha kutengani pano sponsored by Malawi Congress Party tipite mukaone kumene tikugawira chimanga. On that note, Dr. Kabwira, thank you so much for your time. Kuti munabwera kulankhula nafe mu Lunta ovotera ndi amene osachita masewera boma ndilo mweri tikusintha boma ndilo mweri angosintha palibe imene tikusintha opposition yomweyo olamula ndi omwewo. Dr. Kabwira, the spokesperson of the ruling Malawi Congress Party, ndamene anali mlendo wathu mprogramu ya Lunta 45. Tithokoze kwambiri kuti munali pamenepo kuonera ma program athu otsatira. Komanso tiyathokoze kwambiri, tikuthokozeni kwambiri kuti munabwera. Ndayamika. Kukhala spokesperson wa chipati cholamula mwina mukanakhala ndi ma excuse ambirimbiri. Mabwana athu ndi amenewa ndipo onse amene akundimva. Tendi kalembetse. Tendi dzavotere Dr. Lazarus Makathi Chakwera kuti tavotere funika opanga register. Leko amene akundimva maboma amene akulembetsa panopo nyamukani mukalembetse ndenjira yokhayo yoti DPP khale ku opposition mpaka na dziko lidzati ndenjira like share Malawian cameras right